Mubunge wa Yala Mpuru Aburi augite aticokeria mukiama wa Basa Alhaji Mwendia gukonia miario yawe ati neenderie Tigania. Akiaria ndiri agwitithitie na mbere kampeni ciawe cia kurwira giti kia ubunge bwa Tigania West, Mpuru augite nagutegera siasa cia Meru na ntukune iti kuraja akarita ugambi bwawe. Kagitene kau namenerete bunene mubunge wa Nandi Gichunge Kabeabea akiuga natumite mirandi kathumba ya thirikari nene ikaura nontu bwawe kurwa na thirikari. Kevin Kimathi na nteto iji kinya. Ii ndiunga cia muyumbe wa Yala Mpuru Aburi na athiati bawe kathumba thokone ya Mikinduri, akiaraniria na akari eborio mwata mbaru itine kia muyumbe Otieno East kithuranone twitite. Mpuru aika werune kiri mwingi itumi kiawe athiete tiki ringi. Ndareta title deed cia tukari mbiao antu a Mburi 105,000. Ndareta title deed cia untu witwa Akaia. Nda organize title deed cia untu witwa Giochwa. Ndabanga title deed cia Vinya, Abanja, Kitharene na Buri Hill. Ndene Muthara, Mpuru uriku? Indomba lui. Ndabwira antu betu itu bachunenia na itu nguciara Matha. Bamuria Mpuru, ni Matha ari kuciara? Ndabara university ndene Muthara. Titia Mikinduri, ndicitie Njaru, barabara icio cionthe, antu bambira, "Hapana, twauchuna, banchuna." Nende ana bakwa, ibaraimbire ikai, baimba mauru, baimba nda, berwa njwiri, bwanchokeria na monkie lui. Bwanchokeria na monkie lui. Bwanchokeria na monkie lui. Ibana banchokeria na bakwa monkie, weka mkono nyuma, weka mkono, weka mkono. Nkuruki na kwitumi kingi akuria itiki kumania na thina kathumba iria irumirite akari ba Tigania East, rungu buru rwa muyumbe o thaa ii kuo Gichunge Kabeabea. Kabeabea nkwenda kwira, twikuria gikuru, ukawa mbande, iriku CDF, mbande, iriku barabara, mbande, iriku bursary fund, mbande. Turenda kwira ngatho icio Kabeabea, tukwira tuitie miti ya marama kachaka, chaka, chaka, tuitie kibiriti ile peu, tukiya no kaira. Na ringi aimumeneria kumania na ukwama kwa barabara kuma Mikinduri kunati kuata Tithine. Kuma Mikinduri mwanka kuruta Tithine, ya rwani Uhuru Kenyatta, kamuntu kareya kakuwa ndaracha, nontu bwa chuma ciari kuo cieta cast iron. Cast iron kilo imwe yuma 1800, bakuwa ndaracha, bathima kilo, irwaturia, ona barabara, ona ndaracha, irwaturia atia, irwaurire. Na baria bakuthiatene awe bakiona kanya ga kwariria mwingi kinya bo. Muntu Aburi, aragania raisi batu turi akuyi, turi antu ba Mikinduri. Aromba barabara ya kuuma Thiite, Mulika, mwanka Tithine, lakini ni akwamire. Rwari ntuku inene na ntuku ya antu ba Mikinduri Ward kumenya ati Mpuru aikuo, na Mpuru ingwitikia na ndiri 100%. Riria ringi twatiria anini, lakini round ii ataingia ndani kwa ndani. Baria baria bakiela nthande, kabele nthande, lakini abo nabo bunthe. Tusapoteni muntu wetu, nontu ibukumenya riria twari ku, riria ari ku miaka iria 5, maendeleo jaria twonere Mikinduri ya maingi na inya sana. Nibu nontu tukwira Kiraitu na komerera ciake, aromererie, araruma Mpuru, na Mpuru narari kuregana noe, kinya aikie muti, kinya akaria roene, kinya aikilakilia noe, noe, noe. Na bwa muthia Mpuru kumania miario ya Alhaji Mwendia ntuku inkai ithiria akining'anithia Mpuru akathuri Murungi. We Mpuru narete ucokia buru buru na akiuga nyuma ya ntuku inkai aika werune, mubango jwawe jukonie siasa cia kaunti ya Meru. Ntibacokerua, bacokerua ni Ngai. Lakini tariki 10, uthikire bwega, tariki 10 mweri wa 6, tariki 15 mweri wa 6, ntuku ya Jumatano, thaa 5 ciongwa, mantu a seneta, mantu a ngavana, mantu a women rep, iria Mpuru ntu Aburi akoa musimamo jwawe. Amen. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Tigania Central, mbitawa Kelvin Kimathi.